Bita. Tapi pas Akyu bilang Mbak Bita nggak ada, dia nyariin Mbak Marsha. Pacarnya Mbak Marsha mungkin. Mas Ipul apa sih? Orang dia nanyain Mbak Bita. Berarti itu pacarnya Mbak Bita. Mbak Popi lupa ya? Mbak Bita itu pacarnya Mas Devi. Terus gimana? Mereka suka nggak? Suka banget sih ya. Bagus dong. Kenapa, Dev? Kamu di mana? Aku habis meeting. Tadi mau izin tapi nggak enak sama anak-anak. Ntar dikiranya kita mesra-mesraan mulu lagi. Oh, ya udah. Tapi ini aku udah OTW pulang kok. Kenapa? Kangen ya? Ya pastilah itu. Baru ditinggal sebentar. Oh ya, aku mau izin keluar sebentar ya. Mau cari software. Oh ya udah. Ya. Pacaran aja terus. Manusia, mau gimana pun juga Dev itu cowok gue. Jadi gue harus. Iya mas. Yo. Kayak nama mantannya Bita yang tadi pagi nelfon dia ya? Asik. Hari ini kita bebas cuy. Nggak ada sidul. Nggak ada. Sama Mbak Marsha juga nggak ada. Mungkin Dul nggak ada untuk selamanya. Hei, Mama Rena, Mama Rena. Kita bebas Dul. Apa sih? Ada cangcorang. Kenapa ini kok tiba-tiba ada? Ada apa ini? Ada apa ini? Aneh amat pakai pelabuhan. Jam kerja bukannya kerja, malah pacaran. Sono balik. Tapi Dul ini kan udah jam makan siang ya? Ya. Jam makan siang apaan? Orang masih sejam lagi juga. Lu ngapain udah sampai sini? Iya. Jawab, jawab. Gua ke kantin ngopi, bukan pacaran. Selamat siang, Mas. Siang. Ini bener kantor Cewek Holik ya, Pak ya? Iya, bener kagak salah. Ada yang bisa saya bantu? Oh, mau ketemu temen, Pak. Temen apa teman? Teman? Lagian Bapak sok tahu amat sih. Saya memang mesti sok tahu demi keamanan kantor sini. Saya mau ketemu teman lama, Pak. Mantan. Yaudah, saya masuk dulu ya, Pak ya. Makasih. Wah, bisa gawat ini urusannya. Yang dimaksud mantan pacar siapa ya? Selamat siang. Selamat siang. Ada yang bisa aku bantu? Mau ketemu sama Bitanya deh. Kalau boleh saya tahu, Bapak ini dengan siapa ya? Saya dengan Billy. Oh, Billy. Ada? Gak ada tuh. Mbak Bitanya lagi pergi keluar. Kalau Marsha ada nggak ya? Sama, lagi di luar juga. Lama nggak ya biasanya kalau pergi meeting gitu? Aduh, kalau itu aku kurang tahu tuh Pak Billy. Ya udah kalau gitu nanti saya kesini lagi aja tuh telepon deh. Oke. Makasih. Itu tadi siapa sih? Ganteng banget. Itu tadi namanya Billy. Mau ngapain dia? Mau nyariin Mbak Bita. Tapi pas Akyu bilang Mbak Bita nggak ada, dia nyariin Mbak Marsha. Pacarnya Mbak Marsha mungkin. Mas Ipul apa sih? Orang dia nanyain Mbak Bita. Berarti itu pacarnya Mbak Bita. Mbak Popi lupa ya? Mbak Bita itu pacarnya Mas Devi. Imelda, masa gitu aja nggak tahu? Ya berarti pacarnya Mbak Bita itu ada dua. Bahkan ada kemungkinan pacarnya Mbak Bita itu tiga. Ya kan? Berarti saya ada kesempatan nih. Cuy, tadi di lobi Gue ketemu sama cowok. Dia lagi menuju ke kantornya cewek holik. Nah, kabarnya dia pengen ketemu sama mantannya. Kira-kira siapa ya? Emang orang kayak gimana, Dul? Keren. Ntar dulu cuy. Keren mana sama dia? Kerenan dia lah. Oh ya udah kalau gitu emang benar keren tuh orang. Aduh. Masih aja pada tenang-tenang lo berdua. Gimana kalau tuh cowok emang mantannya Imelda atau Poppy? Kalau mantannya Bita gimana? Iya juga ya. Ya elah Dul, lu masih kepikiran masih Bita? Ya elah cuy, masih aja lu baper. Susah banget sih lu move on. Permisi, orang ganteng mau bersih-bersih ruangan. Wow. Ini dia nih ujung ubin. Pul, tadi lu habis bersih-bersih kantor cewek holik ya? Iya. Lu lihat nggak ada cowok yang masuk? Aduh, kayaknya informasi itu mahal ya. Ngeretan nih lo. Kayak simpenan om-om aja. Cuy. Kasih duit. Daki. Lagi. Ini 5.000. Namanya Billy. Cuy. Iya. Ketemu nggak? Enggak. Ya udah, makasih infonya. Oh, iya, sama. Di sono. Kalau itu cowok datang ke sini nyari mantannya, nggak nutup kemungkinan dong kalau mantannya itu si Bita atau Marsha. Gua harap sih Marsha ya. Salah lo Dul. Kalau bener tuh mantannya Bita, itu artinya bagus cuy. Bagus gimana sih? Yang ada dia jadi saingan gue. Gimana sih lo? Aduh, ini anak nggak cerdas juga. Kalau bener tuh cowok mantannya Bita ya Dul, artinya hubungan Bita masih Katro bakal terancam. Nah, di situ cuy ada kesempatan buat lu masuk. Ya. Masuk apaan? Masuk toilet. Hubungannya haho-haho. Bener juga loh. Nah, Iya. Kalau udah terganggu hubungannya dulu, nanti hubungan lu Bita akan seperti dulu cuy. Lu ngarepin Bita, Bita nyuekin lu. Udah gitu, gua gagap lagi deh. Syah, itu Billy ngapain kesini? Dia tahu alamat kita dari mana deh? Mana gue tahu, Tak. Mendingan lo ketemuin aja deh. Lo tanya dia ngapain kesini. Ih, males banget. Gue tuh benci tau gak sih sama dia. Tapi kan dia mantan lo. Mendingan lo aja yang nemuin dia, ya. Kalau misalnya dia nanya soal gue, lo bilang aja gue lagi di luar kota, nggak di Jakarta gitu. Udah. Billy? Marsha, apa kabar? Gue baik, lo apa kabar? Baik banget. Lo ngapain di sini? Bukannya lo lagi di Toronto ya? Iya sih, udah 2 minggu tapi balik ke Jakarta. Dan lagi nyari Bita. Bita kemana ya? Oh, Bitanya lagi keluar kota. Masa sih? Tadi gue lihat loh, kalian berdua lagi di kafe, atau ngopi atau makan, terus gue baru mau nyamperin udah nggak ada. Lo salah lihat kali. Masa sih? Iya, Bita tuh di Bali. Udah 2 minggu kok. Oke. Jadi dia di Bali nih ya? Iya. Benar, tadi bukan Bita ya? Bukan, mirip doang kali. Oh, mungkin emang satu kantor cantik-cantik semua kali ya. Jadi gue bingung. Kalau gitu bakal ketemu Bita nggak? Iya. Tolong sampein aja kalau Billy nyariin dia. Dan gue udah di Jakarta. Bisa kan? Bisa. Ya udah kalau gitu gue cabut dulu ya. By the way, haruskah kau percaya? You look good. Siapa mereka yang tak suka melihat kita bersama bahagia saling mencinta. Oh.